What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So in this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng music sa Facebook profile. So yun, unang open muna natin tong Facebook app. Then pindutin nyo to guys. Yan. Tapos, pindutin nyo tong see your profile. Ito. Yan. Dito, pindutin nyo to guys, yung tatlong dot. Tapos, pindutin nyo yung edit. Ito. Yan. Tapos dito, hanapin nyo lang tong edit your about info. Ito. Yan. Tapos, hanapin nyo yung add music. Ito guys. Pindutin nyo tong add music. Yan. Tapos, pindutin nyo lang tong positive sign. Yan guys. Yan. Tapos dito na kayo mamimili ng music. For example, ito. Ito. Yan. Pindutin nyo lang yung napili yung music. Then, pag may check na, makikita nyo, may check na yung gilid. So, back nyo na yan. Yan. Antayin nyo lang ito. Yan. Antayin nyo lang lumabas dito yung music na pinili nyo. Then, pindutin nyo itong tatlong dot sa gilid ng music. Tapos, pindutin nyo yung pin to profile. Yan. So, ngayon, check natin yung profile kung nag-appear na yung music doon. Yan. So, makikita nyo guys, ito na yung music. Yan, ito na yung music na pinin natin. So, yun, ganun lang kadali maglagay na music sa Facebook profile guys. Thank you for watching po and God bless.